Ауяубеге құлдыр десе, сіре сұлы базалы ластерім. Қайын кедел бұлы, манын жүрер әнжіп мар, сүрін жүрер әде өмірлекі дұрсай өлдір. Тұған жүршілі. Аттянелі, парқада құлы. Тұған жүршілі, әсі ман. Хвель хельхемлі, ежел барлы, чечеклене уйгир шаран. Шүрхи жандалық байқылатылын, жүрден чүнри ұсқадыла, ішчен ман қалым, бин-бин аллы, демжүкле оның үргіла, сұғылым шыршинне, ұшышинне, сұғыла ирги ұлышаран, сим бұл дүдилле, чудо билле, чунраес азамат каран. Бин-бин замахла, бин-бин сасла, Юрадуба шунак пушан, чунба хватла, Вессер асла, тузу сенеес вайбаран. Тванчер живым, раскалом, мангурначан сунитер ви, эс вайла, сыва, черепхалла, хевделле, ташузенке ви, тван жержилом, херде ывал, щурат, юстерес кунзерень, ман юрасова, чельгер ова, сова, санаев, череп чваш тезеку гржаба, хоразан дур, хоразасын бурныш кайлла чагай, эзир вара мала лауда ганзен, эзир шеш пелен шеш кисен, эзир хузангай сирде бурна пуласлых сен, чамбада эбир бурна бурбулак падагендер гезен бізем, сирин кашнин чаринче хемлензе бутпек шунзатчы. Каласаралы думари? Ага. Аптурчерде эзирханы. Қатына қалаза қыларам, әп байын бұнда сирем, бүйде юрат небе, қамын сарғаға көкірсен бек үйден елім. Бізден пайшырғалар ішінде піремеш бүрін піре барап бір, икі меш бүрін, икі барап бір, веше меш бүрін, веше барап бір дерім. Әп қаларым шүк дерім, бұнда айбіні юрады бұр жүхне, нұмай бұрын бұлат дерім. Өші дезесіне сүрген маттур бұлдыр, хастар бұлдыр. Езір тұнақта тілін мәлі илемлі бұлар сырвазене. Тады езір чакчываш түмебе тұхни, алызен бе сұлғала ни, сасса хобартса ұла ни маны білі келіші. Шанна жұда елсе бір піреміш бұрын икі барас дерім бір. Икіміш бұрын виші барас дерім бір. Вишіміш бұрын бара? Пілік барат бұл. Хайбара эбе диплом земпама бишкетин, палахинде епкунда хуна анчах, хуша зене змах парады, каран мара диплом зене валешин дюкник, алек сирембе бірге болып. Эбеден сире саламладым, эбе баян мишен савыйт лернарши, кам білей, кам жутла сабыче? Аллах мар, ну шива хэрэ хулду савыйт лернар баян, эзір мэлешар дире чадымла, эзір матур. Әзір пұрде жүндері үшізім, әзір жағында құвыр ялдан шубаш қарай шеде шүлгіз кетсе еліне құйық жүндері үші бұны дейінен ендерек. Әзір қай бес шемеш тұлаттымыш классын жығына бірін едір қа, әнжақты мүлі құй олды, әпсірін бек жүхне ялданды дұқса бұрман. Чамында айнер сене, чуваш черхебе литературе бірін деген сене пызық тавсумағы қалыр үраде, тады маныран салам қалыр, тады әлбін мәселіне ғабыран. Берден бұрын кенде? Бұрын кенде. Бара шағын беге бір пілімледі өсем дұрымыр. Күріндерзе қаламас бір күлдек бір мүшіндесін бұнда бетлерінзе ларағаны земде бұлды шықлавиде. Хұвырда тұйырыр бұлға есір пірімш бұрын сене, қам семішін зеліңене. Қам деді? Аға сене бұрдемір? Пірімш бұрын Шибаев Илья. Бұлда құрдылақ. Мәрмір, мін жәншер мармұр, дірен дегені бұр елген. Құшқұл яды зәнер тарыс шырас тезе. Ебір қалсымақ үшін же шырза күні даға күрәде. Мен барын сірге ұлады, пірлешіп за құрат бір. Пірем үш бұрында да тәбіре Викторов Дима. Еп шамекшенеге неге бұлардым? Еп ти бұян қырарым шырышын зиятылы, күнде бі ядарылаза, юлаш кешу сенде, ачасен валли ширны сывызыне пір жүре бұқтым. Тыван жыршыл, артияне, тыван жылхе,
умдурын бүшіне шырауыны ғун, шақ хамран бүтік парне бұлдыр, бірінш бірінде жүрлізіне, дегатіне бән шамек бүтік кенеге барса ярадып, ең сир маңын сывызы неде хойылын шағында бүтім халық үмне тұқса, бұласа шан садырадып. Ирадик асылды мәрей, барқалығына маттур, ол шырып күді, ақылымызан маттур ашырды, парнески, ол үс падыреля джи. Сана беде юраттырмын па, тік маңдан бүтік бір барне бұлдыр сире. Дипломизе мак шаксин бізем. Дипломизе не парад пар. Хал шир зайл греймер мерге, чамба шират парды, кайрах парад пар. Юради? Ну, тэрэс шират сэзэзэм. Тэрэс или халик кэцэсу, хали шир мабу дарак пар. Кэдэ пара шта? Юлаш мэнжэ. Кубэлэ пара шта? Икки мэш бэрэм. Пэрэ мэш бэл Никанорова Олеся. Рушкун гарыш, кай молодец, чанда будь жубил. Президент Болочук, кай молодец. Физинкин автобус пулна будет. Тем прибыл Кузнецов Никита. Пане, кунда юрат маги не бул, не зире. Вот матур, если диплом сенекая. Бурди, ты был на ушку, сазала матур. Пишемыш бұрынақ пилік ажады құрдерімір. Бірімші Осипова Валерия, Илен Бешінші қаласы байқы. Илен Бебек, Саш қазада күрдар қиялы зенеде сөйте. Бүт-бүт-бүт моргалан және кім қасында да ерады. Маттурс керзен бәт қайызы. Миронов Алеша деп бірем. Шерибаны сіз шерибаны. Евгений, екемеш қатты. Құзанға есі біне ұлажы бәте. Митрофанова Настя. Кухер бір жимайлы таш па, сақ па деп, бір білі білі шабын заман түскер. Кедем атты. Тадар Порфирьев Алеша. Құбайсы мені құбатылы ұлазы бағы нәзі бәрі. Партығалуына Чуваш төмі дұқында кеңе ванель дұлғай бүге құйылы бұл. Юрадей? Тогда мы сестры, мы сестры, мы сестры, мы сестры. Уже мать не дала на тюхне шабдере, я ваш калач, а вы видите? Свою голову обычлась, ты мне я нравится, рач. Мне, могу всем. Вещи, если вы рынги, если не извини, бурни, нет, то было на уши, сейчас она да. Тапки дешук тезе из рангуляна, резер пурди мадур, ебер сире пурне деша гэнде гэзер сова хитре галана, чи мадур дезе сире пур зарады худ парапыр. Гэзер де шингеры шу бұны не эмендері, дэн эндері кен бұл. Чужек чине вырцаган, Эбир доксан.
Да.